Ҫак кунсенче Сталинград хулине тӑшманран хӑтарнӑранпа 75 ҫул ҫитрӗ. Совет салтакӗсен паттӑрлӑхне асӑнса Раҫҫей халӑх фрончӗн ҫамрӑк хастарӗсем вальс ташлама тухрӗҫ. Ҫӗнтерӗве халалланӑ ташӑ уявӗ ҫӗршывӑн 60 регионӗнче пулчӗ. Чӑваш Енре ҫак акци Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче иртрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксем пирки ҫамрӑк ӑру пӗр самантлӑха та манмасть. Паянхи тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн тав туса яш-кӗрӗм пурне те ташлама чӗнет. Вокзал залӗнче эсир хӑҫан та пулсан вальс ташланине курнӑ-и? Шупашкартан Мускава пуйӑспа кайма хатӗрленекен ҫынсем те курман. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑ-кӗвӗпе ҫаврӑнакан яш-кӗрӗме курсан таврари ҫынсем тӗлӗнсе кайрӗҫ. Ҫавӑнтах тавҫӑрса илчӗҫ те пӗрле ташлама тытӑнчӗҫ. Кӗтмен ҫӗртен ҫавӑн пек мероприяти пулса иртнӗрен питӗ хавас. Хам та паян ташларӑм, питӗ ҫӗкленсе кайрӗ кӑмӑл. Ҫавӑн пек мероприятисем ирттерме ытларах та ытларах тӑрӑшас пулать. Вӑрҫӑ паттӑрӗсем пирки ҫамрӑксен манмалла мар. Нимӗнле вӑрҫӑ та халӑха туслашма, юратма е ташӑ каҫӗсем ирттерме чӑрмантараймасть. Хаяр ҫапӑҫусем пынӑ вӑхӑтрах Евгений Долматовский ҫырнӑ, Марк Фрахт кӗвӗленӗ «Офицерсен вальсӗ» юрӑ йӗркисем те ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ ҫеҫ. Вӑхӑт иртсен юрӑ «Случайный вальс» ятпа халӑхра анлӑ сарӑлнӑ. Кӑҫал ҫавӑнпа та халӑх фрончӗ ҫакӑн пек акцисем малалла та ирттересшӗн. Малашне пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ, вара День памяти пулать, вӑрҫӑ пуҫланнӑ кунӗ 22 июньте. Халӑха та, ҫамрӑксене те унта явӑҫтарма тӑрӑшатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.